Yo preferiría ahorcarme en la caja embrujada, que te estén hablando así, que te estén No, respirando, que te estén no, respirando no aquí, creo. que sientas el vapor aquí así y que digas, no mames, lávate el hocico, perro, güey, bien Ve, gacho. el día que no fuera nadie en la empresa en el segundo turno que yo fui por las cosas, venía rezando diciendo, Dios está conmigo, Dios está conmigo, Dios está conmigo, Dios No, está conmigo. man. Porque siempre están a dice que esa empresa tiene, me asustaron, me espantan. Yo soy bien miedosa para eso. Yo de verdad venía casi con los ojos cerrados, nomás diciendo, Dios está conmigo, Dios está conmigo, Dios está conmigo. No quiero. Soy muy miedosa.